Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nakufunsani funso la message imene munapanga post. Munanena kuti simunapange post pa 10, munapanga post pa 13. So tikhala tikufufuza, tionesesedi pa page pano kuti simunapange post pa 10, pa tsiku la ngozi. Ngati zipezeke kuti mukunama, mwatenga oath, ife a parliament nkhani imene sitisiya ndikuti mwatinamiza. Mafuna ndikuchenjezeni fuka ikuoneka kuti munapanga post pa 13 June, nde ndikumazifunsa cholinga chopanga post chinthu pa 13 June, ngozi itachitika kale, yapangika, chinali chani? Ndili mafunso ambiri, koma ine imene ndikukumbukira inali pa 10. Ngati ndikunama, kafukufuku atiuza, koma ngati mukunama, mwatenga oath, nkhani imeneyi ndikuti tiyifufuza bwinobwino, mwinati muzayankhe mafunso ku polisi. Would like to welcome you, Miss Winnie Nyondo, to the hearing which has been called by the Parliamentary Ad Hoc Committee investigating the aircraft crash that took place in Nthungwa on 10th June 2024. So feel free and relax. The session is live on Parliament TV, Facebook, YouTube, and various media houses. Before we proceed, we'd like to know your preference. Do you want to communicate in Chichewa or English or Tumbuka? Thank you, Chair. I will communicate in Chichewa and some of English words. Thank you. Much obliged. Before we proceed, we will make formal introductions so that you know the members of the ad hoc committee, and then you'll be required to take oath. Can I have the formal introductions, please? Thank you very much, Honorable Chairperson. Good evening. I'm Ismail Nkumba, the MP for Blantyre City, Ndirande Malabada, Nyambadwe constituency, and I'm a member of this ad hoc committee. Thank you. Good evening, Chair. My name is Mphatso Jones Boti. I'm a member of Parliament for Lilongwe Mude constituency. Thank you. Good evening, Chair. My name is Felix Njawala, Member of Parliament, Mwanza Central Constituency. Madzulo abwino, Chair. Dzina langa ndi Joshua Malango, MP wa ku Dedza Kasina. Good evening, Chair. My name is Daides Moses Mbengo, MP for Ntcheu Dzonzi constituency. Thank you. Evening, Chair. My name is Mackenzie Chipalamoto Nkhwazi, the member of Parliament for Nkhata Bay North, and I'm a member of this ad hoc committee. Thank you. Chair, my name is Savel Kafwafwa, Member of Parliament for the Mayani constituency. Thank you. Chair, I'm Gilbert Khonyongwa, Mulanje North constituency. Thank you. And Chair, my name is Dumisani Lindani, a Member of Parliament for Zomba Thondwe constituency and a member of this ad hoc committee. Thank you. Evening, Chairperson. My name is James Mpunga. I represent the people of Zomba City South constituency, and I'm the Vice Chairperson of this committee. Representing Parliament Secretariat. Good evening, Chair. Representing Mr. Manzi, Deputy Clerk of Parliament, Ready Clerk. My name is Ephraim Mwaipopo, part of the Secretariat. Thank you. And I'm Walter Nyamilandu Manda, the Chairman of the Ad Hoc Committee, a Member of Parliament from Nsanje Southwest. Ms. Nyondo, you've been called because you were occupying the position of Special Assistant responsible for media and communications. You obviously played a role in the communications and any preparations surrounding the trip to Nthungwa. You received summons. I'm sure you received the summons. So we'd like you to respond to the summons. Once you have responded to the summons, members will ask you questions. But before you respond to the summons, you have to take oath. So may I request Secretariat to administer the oath? I, I, Winnie Nyondo, do solemnly swear do solemnly swear by the Almighty God by the Almighty God that the evidence I shall give that the evidence that I shall give shall be the truth, shall be the truth, the whole truth, the whole truth, and nothing but the truth. But nothing but the truth. So help me God. So help me God. You're free to respond to the summons and why you're here, the role that you played. I don't know how you intend to do it. I'm not sure if you brought any written presentation or you just talk us through the points. You will advise us. Thank you, Chair, and the committee. I'll just pick up some of the points and talk about it. Zikomo kwambiri. Panali pa, my name is Winnie Nyondo, as how you have already said, the chair, special assistant for the former Vice President, late Dr. Saulos Klaus Chilima. Panali pa 9 June 2024, pamene tinalandira call from the secretary of the Vice President, Chimwemwe Kachikuwo, kuti, "Winnie, tomorrow by 10 June, you are going to accompany Madam Mary Chilima kupita kumaliro a Ralph Kasambara ku Nkhata Bay. So go by road early in the morning." I said, "Okay." So on the same 9 June, tinapita ku airport kukalandira the late Dr. Saulos Klaus Chilima. Najambula, tinabwerako. At night, Chimwemwe Kachikuwo, the secretary to the VP, anatumiza message imene timagwirisa ntchito for the communication on group, on WhatsApp group where they were special assistants and the special advisor to the VP, that the vice president akupita kumaliro a Ralph Kasambara tomorrow in the morning. So on 10th, 4 a.m., we started off going to Nkhata Bay. We reached. Okay. We reached Mzuzu around past 8. When I reached Mzuzu, but before going to Mzuzu, I started communicating to the ADC of the VP, Chisomo Chimaneni, that we have started off. When going, mkati mkati, mwina wamuuza kuti tili pa Buwa pano, iyeyo ananena ati upita ku church. Then when I reached Mzuzu, I even communicated kwa iyeyo kuti tafika ku Mzuzu. Then around past 8, I think, kandi 20 past, kandi half past, the PS, Lucky Squese, called me. "Winnie, where are you?" I said, "I'm in Mzuzu." Akuti, "Okay, if I'm in Mzuzu, it's okay. Then Madam Mary ndi wa security sanakwere nawo Dornier. Ndipo tisanakwere nawo Dornier, iweyo from kumaliroko, bwana akakalankhula kumaliro, going back, iweyo ndekuti ukakwera nawo mu Dornier uzibwerera ku Lilongwe so that you cover the self ya HE." I said, "Okay." And he said the administration will call me to confirm that. Then later on, Mr. Alfred Nkoma called me kuti, "Winnie, ukwera nawo Dornier from Mzuzu coming back to Lilongwe so that ndikapange cover ku airport." Then from there we started off. Tinali pa sorry, tinali pa Mzuzu Hotel. We just after some few minutes, then we started off going ku Nkhata Bay. Titafika ku Nkhata Bay kuja, tina timadikirira kuti the vice president should come and we start the program. Kenaka tinamva from the ansembe akuti tiyambe program. Then tisanayambe program, nandi because the phone that I use, it was the same phone that I use for live streaming. It's the same phone imene ndimagwiritsa ntchito mwina WhatsApp ndi zina ndi zina. So natenga phone kuti ndione message pa WhatsApp kuti maybe before any communication. So I saw message from Chisomo Chimaneni that too much turbulence. But before that, Chisomo, when we reached in Nkhata Bay, by from It was 18 minutes past 9 imene Chisomo ananena kuti airborne now, kunipanga communication. So after the airborne now, anayankha nkati muja kuti, "Oh, thank you." Pamene neni mamuuza kuti afika kuMzuzu chani, anazayankha zimenezozo. So titafika ku Nkhata Bay, pamene ndimaona message ya too much turbulence, but before the message ya too much turbulence, panabwera message yoti thanks ndi ya too much turbulence. Zonse zinabwerera limodzi, zonse 10 minutes past 10. Ya thanks 10 minutes past 10, too much turbulence 10 minutes past 10. Ineyo nangoyankha kuti pepani. Pepani wanga sanapange tick kawiri, anangopanga tick kamodzi. Then from there ineyo nayatsa phone yanga kuyamba live streaming. Napanga live streaming ija, there was no communication between anzanga ndi ine. Ine ndimangopanga concentrate pa live streaming. After live streaming ija itamalizika, amaliza mwambo kuti tupita kumanda, ansembe ananena kuti pepani, a vice president sabwera panopo, tiye tizipita kumanda. Nanyamuka paja kupita kumanda. Titafika kumanda, ene ndisakudziwa china chilichonse. Titafika kumanda kuja, nduti mtembo uja sunabwere. Nati andionepo pa phone ma message, then naona kuti ma missed calls alipo ambiri pa Anderson Mwakiro. He was calling me. Then naona me phone ija kutsegula, ndi pamene nazaona kuti, "Once you see this message, please call me." Then I called him. Ati, Do you know kuti ndege ya bwana ako yasowa?" Ine ndikuti ayi, sindikudziwa china chilichonse. Then the time imene timakambirana, maliro aja atafika kumanda kuja. So ndinati, ah, ndikuyimbira tikayika maliro. Then titayika maliro ndi pamene timanyamukanso kukakwera galimoto kubwerera. Tafika ku Mzuzu Hotel kuja, tinangopanga refresh, tinakumana ndi aja na Joshua Valera, tinanyamulana ifenso kupita ku searching. Then tapanga searching, tinalowera mbali zingapo. Then from there it was I think nthawi, I'm not sure kwenikweni, koma it was usiku, I think past 9, 9 to 10 or past 10, early 10, imene ananena kuti ifeyo tibwerere tizipita. Ndi pamene a secretary anapempha kuwa ku office kuti ife sitingabwerere kuLilongwe chifukwa choti abwana athu sitinapeze, so timapempha nawo kuti mwina mutipaseko malo ogona. So they gave us kuti tikagone ku Mzuzu Hotel. In the other morning by 11 tinalawirira, tinapitanso kukapanga nawo search. Tinali magulu osiyanasiyana, ine nali gulu lina, iwo sanali gulu lina. Tinayang'anayang'ana, ndi pamene tinapeza body. Koma the time imene timapeza body kumene kuja, tinali kuti kuli asilikali alipo, anthu alipo ena ndi ena ochepa, koma analipo ochepa. Then from there tinapita ananyamula kumabwerera, kumabwera kunoko kuLilongwe. Thank you, Chair. Thank you very much for that narration. Members will have follow-up questions just to seek clarification. There's Kasina. Chair, mundilola kuti ndifunsenso mChichewa, koma ndili mafunso angapo kuti mwina mayi Wini Nyondo akhoza kundiyankhapo. Sindikudziwa, poyamba message imeneyi ya patombo limene mwatipatsa, ma message yo kapena the chat, mwabweresa kuti you can submit it on record, the conversation ya inu ndi Mr Chimaneni, umboni umene muli nawo mutipatsa, the chat? Thank you, Honorable. Yes, ndinawo umboni umenewo. Chabwino. Munali kumaliro kumene munapanga live streaming. Ngati ndamva bwinobwino, manena kuti amene analengeza pamwambo wa maliro kuti a vice president sabwera ndi asembe mukunyamuka mupita kumanda. Kupatula asembewo, aliponso wina amene adalengeza pagulu kuti pamwambopo kuti a vice president safikanso pamwambo, kapena analengeza ndi asembe okhawa? Pamenepo sindikukumbukira, koma amene ndikukumbukira kwambiri ansembe. Chabwino. Lomaliza, Chair, mwapita kokayang'ana thupi tsiku lachiwiri, munali matimu osiyanasiyana, ndi mwakamba kuti body itapezeka panapezeka asilikali ndi anthu ena ochepa. Munali anthu ambiri akufika pamalopo, kapena inu munafika kale anthu afika? Zikomo, Honorable. Ifeyo tinafika anthu atafika kale. Ndi mwangoti mtundu wa asilikali po kumene kuno tikati asilikali, ena amatenga apolisi ngati asilikali, payenera kati asilikali amanena a MDF. Ndi mukati mudapeza asilikali, mtundu wa asilikali munenachi a Malawi Defense Force kapena mukamba apolisi? Zikomo, Honorable. Analipo onse, apolisi plus MDF. Chair, that's all from Dedza Kasina. Blantyre Malabada. Thank you very much, Chair. I would like a confirmation from Ms. Winnie Nyondo concerning the message that was sent, was it to the forum that you had within your office. How many people were available on that forum? Is the forum still available? Is it possible to provide the contents of that forum to this committee? Number two, you have appeared several times in the testimonies depicting that the late Vice President was very fond of you. How would you describe your relationship with the late Vice President? Thank you very much, Chair. Proceed. Khoza kuyankha. Okay. Okay. Zikomo. Yes, message iyo, forum iyo ilipo, sinapangidwe delete ayi, ilipo ndithu. Message imeneyo imene anapanga communicate a secretary, which message? Yoti tupita, a Vice President akupita kumaliro, or which one? I think it was a message of, is it airborne? Something like that, or another message that you, as special assistants, would communicate concerning the travel arrangements of the late Vice President. Thank you, Honorable. Message imene ya airborne ndi ya Thomas Tablas, it was me, between me and the late ADC Chisomo Chimaneni on Telegram. But the communication from the office of the Vice President, from the secretary, it was for the whole of us. A special assistant plus advisor. Yes. You asked also about the how I was working with him. How would you describe the relationship between you and the late Vice President? Thank you, Honorable. Kugwira kwathu kwa ntchito ndiwo ndine, it was very good. Yes, that's what I can say. Nkhata Bay North and then Dedza Mayani. Thank you, Chair. Just one question. Can you remember, during the search, can you remember who called off the search? And it was at what time? For your remembrance, can you give us that time and then who called off the search? Thank you. Thank you, Honorable. Anali msilikali. I can't remember if it was, but it was in police, sanali wa army. Anali mpolice. So I can't remember his name or even the face to say kuti mina anali uyu, but anali wa police ndithu. And the time, it was around past, pamene ndimanena kuti it was before 11. Ndinganena it was before 11 o'clock PM. Thank you. Dedza Mayani and then Chair Dzonzi Mvayi. Zikomo kwambiri, Mayi Winnie Nyondo, chifukwa chobwera ku komiti ino. Ndi zachisoni kuti munaluza, tonse tinaluza a Vice President athu mnjira imeneyi. Ndimafuna ndidziwepo, kameneka kanali koyamba inu kumalandira mauthenga kwa munthu oti ali mu ndege? Ndi likatha funso limenelo, Chair, ndifunanso ndifunse mafunso ena. Zikomo kwambiri, Honorable. Kuyankha kwanga ndingayankhe chonchi: sindine expert wa ma network olonso wa mndege ayi, koma kunena kuti kulandira message mu ndege, ndinena choncho, nthawi zina ineyo a Vice President akamayenda kuti mwina wapita ku Blantyre, mu Dornier muja ndimakwera nawo, kaya wapita ku Mzuzu ndimakwera nawo, ndi mapezeka zoti mwamba muja sometimes ndikalemba message pa WhatsApp kandi Telegram kandi Facebook, ndatumiza, simapanga go through. But maybe after some seconds, after some minutes, imapanga go through and umapezeka. So inenso ndalandira cha ma message ena. So ndimene ndingayankhire zimenezozo. Okay, ndikudziwa mwakwerapo, mwina mwanena experience yanu pa ndege ya mtundu wa Dornier. Ndimafuna ndidziwe ngati experience imeneyo munayionaponso mu ndege zinazi ngati za Malawi Airlines, kuti muli mmwamba mopanda WiFi ya mu ndege koma ikuuluka, mumatha kulumikizana. Munakhalapo ndi ma experience ena? Ndikumufuna musiyanitse pakati pa zimene munazoona zikuchitika mu Dornier ndi zimene munazoona zikuchitika mu ndege zina. Thank you, Honorable. Ndanena kale kuti sindine expert wa network, sindimazidziwa za network kuti zimayenda bwanji, ndiponso sindine wa mndege. Koma mene experience yanga ndapangira, because Dornier ija mwina ndakwerapo if not katatu or mwina ka 4. Tikamati titapita ku Blantyre inachitika, so the same, tikamatumiza message, later on imapita, ndimalandira some message. Kaya ku Mzuzu it was the same. Koma ya kuti mwina ndakwera Air Malawi, Ethiopian, ayi, nditumize message sifika unless ngati mwina ndanyamuka kuno, ndafika ku Blantyre, ndi ndimalandira. Thank you. Funso langa lomaliza, ndimafuna ndidziwe, poti inu ndi amene mwatsata kwambiri za media, ndipo the late Vice President anakudalirani kwambiri za media, munkufufuza kwanu aliponso wina uyo analandirapo message tsiku limenelo kuchoka mu ndege ipita kwa munthu wina? Just for your own information, we don't necessarily need kuti tidziwe kuti message inali yoti chani, koma did you know of any other people who had a similar communication from your point of view? Thank you. I end there, Chair. Thank you. Thank you, Honorable. Nkhani imeneyo mwina ikhala yondivutirapo because ineyo after nditalandira message ija, I shared with the family, natumizira Joshua Valera the same message, nawuzanso a PS Luckie Sikwese kuti ndalandira izi. Ndizikanakhala kuti kwina kwalandira akanandiwuzanso mwina, koma popo no communication imene nalandirapo kuti enanso analandira message, ndilibe imeneyoyo. Thank you. Ntcheu, Dzonzi and Mwanza Central. Tathokoza kwambiri, madamu, pobwera madzulo ano. Zikomo kwambiri. Ndili ndi funso limodzi. Makamaka munafotokoza kunena kuti mkatikati mwa search, mukusecha, anadzayimitsa ndi munali ndi gulu, komanso mmati amene anayimitsa anali msilikali wa polisi. Ndesa munafotokoza chonje? Communication imeneyi idabwera motani? Adakusonkhanitsani nonse ngati msonkhano kuti bwerani, bwerani tikhale malo amodzi? Idabwera motani popeza panali gulu and anthu analowera mosiyanasiyana? Zidayenda bwanji? Zikomo. Zikomo kwambiri, Honorable. Kusonkhana kwathu kumene mmene timapangira, because ena malowera uku, ena malowera uku, ena timangokhalira mwina tikutsatira galimoto ina ya polisi, kumatsatira anthu kumapita uku. Nde pamene paja zimapezeka zoti chifukwa choti pa reply pa road block paja, pa road block penipeni pambali apo pamene tinayima, ndi aliyense tikamachoka kosecha amapezeka zoti amatiyimisa pamene paja lonse, ndi timapezeka tikuyima pame. Mwina zithotheka kuti ena anali asanata asanabwere pamalo paja, koma amene tinalipo nthawi imeneji ndi mmene mawu ananena kuti tiyimire pompo kuti tiyambirenso mawa. Zikomo. Another question. Mawalo mudayamba nthawi yanji, kapena kuti adanena kuti muyambiranso nthawi yanji, and zidayambika nthawi yanji? Zikomo kwambiri, Honorable. Mama wawo, ifeyo gulu lathu limene linali ina Honorable Emily Chinthu Chimwemwe Kachikuwo ndi driver amene amatiyendesa ku office, tinafikako to 7, koma tinapeza kuti magulu ena alowa kale mchire, apita kukasaka, chifukwa amagawa. Timafikira pa ground pamene nanyamukira ma body kumabwera ku Lilongwe kuno, pamene paja, chifukwa choti aka abwera anthu amangoatenga kumapitisa kumapita kwina. Ndesi ndikudziwa kuti ena oyambirira enieni nthawi imene anayamba kupanga search ndi nthawi yanji, koma ifeyo tinafikapo to 7 pamene paja. Zikomo kwambiri, Honorable. Funso lomaliza, Chair. Kutanthauza kuti mmene amalengeza kuchita call off the search Sananene nthawi yeniyeni yoti mukumaniranenso the following morning. That's so? Zikomo kwambiri, Honorable. Apo pomwe nditha kunama, sindikukumbukira. Zikomo kwambiri. Mwanza Central. Thank you very much, Chair. Madam Winnie, mukulongosola kwanu munanena kuti munafika pamalo, munapeza pana anthu ochepa. Nthawi imene pana malo angozi anapezeka panali anthu ochepa. Mangofuna kudziwa kuti anthu ochepa amenewa anali amagawo ati? Zikomo kwambiri, Honorable. Anthu ochepa amenewo amene mwina timaona kuti tikumazindikira, ndi anthu oti tithaonena kuti apolisi, a army, a UTM ndi anthu ena oti sindikuwadziwa, koma amene I was able to identify them, ndimapanga identify them through ma uniform awo, army, polisi ndi a UTM ndi ena anthu oti mwina titha kuwadziwa. Zikomo kwambiri. Yep. Yeah. Mwina mungolingalira inali nthawi yanji imene mafikayo, komanso inali kuti malowa adziwika kumene kapena kuti adziwika pakanthawi imene mafika pamenepo? Zikomo kwambiri, Honorable. Mmene nanenera poyamba paja kuti amagawa magulu magulu, timalowera uku ndi uku, so kufika pamalo paja zimakhala kuti awa afika mnthawi yawo, afika ndi gulu lawo, awa afika ndi gulu lawo, ndiye zimapezeka zoti pansewu patala pamene timakhotera kupita kumalo kutawa kuja kungoziko panali anayikapo asilikali. Aliyense galimoto ikamachoka kuti ngati abwerera za searching azilowera uko, akabwerera za searching azilowera kumeneko. Zikomo kwambiri, Honorable. Yeah, Blantyre Malabada. Yeah. Thank you very much, Honorable Chair. Ms. Winnie Nyondo, you mentioned that you were live streaming the program for the funeral of the late Honorable Ralph Kasambara. Do you still have copies of this program? Maybe somewhere, maybe on Facebook that we can refer to. Secondly, when you are searching for the VP, at this particular time, what was the security detail from your office doing? Did they initiate any search and rescue programs? Thank you. Thank you, Honorable. Pa Facebook mwina ngati ndingalowepo kupanga search, koma Facebook these days inayamba kuti ukapanga live streaming, after 30 days imapanga delete, zimachoka. Nde maybe if I can go and look for it, if it's there. If it's not there, maybe napanga download, I need to go and see it. Yeah, security ya ku office kwa OVP, they were also there, timapangira limodzi searching. Thank you. Ndizakasena. Zikomo kwambiri, Chair. Ndimamvetsera mmene mmakamba muja, ndimafuna mutatiuzako mayi Nyondo, tsiku limene munakasecha nkubwerera, zifukwa zimene anaperekera ndi kuti nyengo inali bwanji tsiku limenelo mmene maka mumakasecha, makayang'ana ndege osati kusaka? Nyengo inali bwanji? And cha funso lina lachiwiri, as a media person, I'm so much and very much sure you are familiar with top police faces, nkhope za akuluakulu a polisi mwina mmazidziwa, eh? Ako abambo Richard Luhanga mmadziwa, eh? Thank you, Honorable. Yes, Richard Luhanga ndimadziwa, he was there. Amene ankati mu siya search kuti tiyambiranso mawa anali aluhanga, anali munthu wina? Chifukwa ena ananena kuti anali aluhanga, anzanu atabwera apo ananena kuti is a commissioner for the north, Mr Luhanga, ndiwo ananena kuti tiyambiranso mawa. Can you confirm kapena you have a different evidence, opinion? Ndi pamene mwina nditha kunena kuti to confirm kuti anali aluhanga, ndayiwala, sindikudziwa kuti anali ndani. Koma ndanena kuti anali wa polisi. Simunamuone nkhope? Nkhope nayiona, koma mwina tinali anthu obalalika ndi kale, so I cannot say kuti anali Aluhanga. Mwina anali Aluhanga, kaya anali ndani sindikudziwa, koma anali wa polisi. Thank you. Mwina okay, Chair, pomaliza ango nkafunso lina lija, nkhani ya nyengo ya tsiku imene mapanga call the search. Zikomo kwambiri. Nthawi imene timapanga search, nthawiyo inali yosiyana ndi imene inalili mmamawa, because pamene ife timayenda mamawa, a driver aso amachita kuvutika kuyenda pakati, amaonera ka line kapa ka white kacha ndi ka yellow mkambali. Koma ya madzulo inaliko better off than kupanga compare ndi amamawa. Zikomo kwambiri. Lilongwe Mude. Thank you so much, Honorable Chairperson. Mai Wine Nyondo, ndiwafuna ndifunse funso kuti pa 9 mudawuzidwa kuti mupita ndi Madam Chilima by road kupita ku kumaliro. Mukuwuzidwa kumeneko, ndekuti kumasonyeza kuti a Vice President sapita nawo kumaliro, apita ndi a First Lady, a Mai Chilima. Ndiye ndimafuna ndidziwe ngati mma forum mwanu mudakambidwako kuti program yasintha bwanji, kuti amayi Chilima aja sitipita nawo by road, a Vice President ndi amene akupita. Padali kukambirana kwina kulikonse pa nkhani imeneyi, komanso kuti chifukwa chani ma program adasintha? Funso loyamba ndi limenelo. Funso lachiwiri lonena kuti ndimafuna ndingomva kuti inuyo ndi Bambo Valera, ndiko chifukwa Bambo Valera mukuwadziwa, amene adayambira kufika pamalo a ngozi adali inuyo kapena mudakapeza Bambo Valera atafika kale? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, Honorable. Kufika pamalopo, sindingakumbukire because it's like tonse tinali obalalika kuti anayambira ndani, chanchani. Timangoona kuti mwina anthu afika pamalo pamene paja. Funso linali chamwati bwanji? Pepani. Yayi, palibe vuto, yayi. Ndimafuna kufunsa kunena kuti mudawuzidwa kunena kuti mupita inuyo ndi Madamu Chilima kumaliro ndipo mugwiritsa ntchito galimoto, koma kenako munadzamva kuti yayi, a Vice President akupita. Kenako inuyo mudanyamuka mamawa nkumapita kumaliro. Ndiye ndimafunsa kunena kuti kodi mma forum mwanu, poti munali ndi forum yanu imene mmakambirana kaya WhatsApp ndi zina zotero, padali kukambirana kwina kulikonse kumene kudasonyeza kuti nchifukwa chani program inasintha, kuti m'malo moti mupite ndi Mayi Chilima, a president, a Vice President akupita? Padali kukambirana kwina kulikonse kapena padalibe? Zikomo kwambiri, Honorable. Mmene ndinanenera kuti pa 9 kumamawa anatiuza kuti tikupita ndi Madam Mary wa company, Madam Mary kupita ku Nkhata Bay kumaliro. Usiku ndi pamene anatiuza kuti a Vice President akupita. Sananene kuti Madam Mary sakupita, aa, anangotiso a Vice President akutani, akupita. Then a PS kundiuza ineyo atandiyimbira phone, ndi amene ananena kuti Madam Mary sanabwere, sanakwere nawo, wa security sanakwere nawo. So ukoko wini ukwera ndi wa security, mukwera muzibwerera limodzi. So pa forum pathu kunalibe zokambirana kuti ayi, chanchani, aa, kunali chabe communication kuti a VP akupita kumaliro a Ralph Kasambara. Zikomo kwambiri. Thokoza kwambiri. Kumene tingofufuzabe pa nkhani imeneyo, anabwera Sikwese amaso a Yesaya, adafotokoza kuti munali pa ndandanda pa manifest kuti muuluka nawo ndege kupita ku Mzuzu. Zimene munkaziziwa, munauzidwa? Zikomo kwambiri, Chair. Zimenezozo sinauzidwe as communication kuti ineyo ndinali nawo kuti ndikwera ndege, koma ndimangodikirira kuti mwina andiuza. That's why mama tinangonyamuka kumapita. Zikomo. Manena kuti mapanga live streaming. Ma program a former vice president komanso mapanga ma post, kuti mukapanga ma live streaming ndi ma post, mapanga post pa ma page ya ndani? Ah, zikomo kwambiri a chair. Ndimapanga pa post pa page ya Winnie Nyondo. Zikomo. Chimene simapangira post pa page ya vice president inali cha? Zikomo kwambiri a chair. Pa page ya vice president amapanga ndi PRO Pirirani Phiri. Zikomo kwambiri. Kusonyeza kuti inuyo yani nayo kwambiri ku social media, tinene choncho, eh? Titha kutero, nali wa media wa political. Zikomo. Tsono inuyo munapanga post nkhani ya turbulence pa page yanu madzulo a tsiku la ngozi, ngozi imfa itamveka. Ndizoona kapena zabodza? Zikomo kwambiri, chair. Zinali zabodza, si tsiku limene lolo ayi. Zikomo. Koma munapanga post za turbulence? Zikomo kwambiri, chair. After a day or 2 days, yes, napanga post ndineyo pa page yanga. Zikomo. Nde pali chifukwa chimene munachipangira delete post imeneyo? Chifukwa anthu inuyo ndi amene munatitsegula maso zoti kuli ngozi yachitika, zifukwa zake mudazitchula za turbulence. Ndi anthu ambiri dale odabwa kuti message ija kuyisakasaka pa page pano sitikuipeza. Padali chifukwa chimene munayipangira delete message imeneyi? Zikomo kwambiri, a chair. Ndikumvatu kwa inuyo kuti inapangidwa delete. Post imeneja ilipo mpaka pano. Kandi dzanadzana lomweli ndimayiona ilipo, it's there. Zikomo kwambiri. It's on your page? Yes, it's on my page. Secretary, can we verify this information? Tathokoza kwambiri chifukwa cha kufotokoza mbali imene munagwira ndi kupanga clarify ma areas ena ndi ena. Chifukwa anthu amaona ngati munapanga delete, ndiye timafuna tipange verify kuti inuyo munali close kwambiri kwa former vice president, ndi sizimamveka bwino kuti munapanga delete message imene inali ya a vice president imene mmagwira ntchito. Ndiye timafuna timvetsese kuti message imeneyo idakalipo kapena ayi. Ndi matisimiza kuti message imeneyo idakalipo pa Facebook, tiyilondoloza bwinobwino kuti tidziwe tsatane tsatane zinayenda bwanji. Chair, ndimangofuna kupanga supplementary question ku statement mwaperekayo. Ndimangofuna mutatha ku mmene mumazindikirira inuyo, ndikuziwa sinu katswiri wa ndege olo za ukatswiri wa zoulukauluka choncho, koma mmene ananena kuti too much turbulence, poti ndi Chizungu, inuyo munayipanga interpret bwanji message iyo? Zikomo, Chair. Zikomo kwambiri, honorable. Ineyo sinayitanthauzire mulimonse. Mmene inalili ndi mmene inalili mwachizungu, momwe nalemba mwachizungu mmene inalili. Kupanga post pa page, ndimapanga post mwakulira kwanga kuti mawu amene aja Chisomo anandilankhula, mawu awa Chisomo kundilankhula, Chisomo Chimaneni kundilankhula, kunditumizira ma message. It was not the first time. Chisomo Chimaneni, ma programs onse a vice president akamanyamuka, akamapita, timapangana communicate kuti mwina ife tatsogola, ngati ine sindili pa convoy, mwina ndatsogola, amandiuza tili mwakuti, tili pakuti, tili pakuti. So timapangana communicate kuti ndizidziwa kuti ali pafupi, kuti ine ndiyambe kugwira ntchito. Zikomo kwambiri. Yes, I will allow you to speak and then wind up with the Zomba City South. Chair, while the secretary was verifying, I was of a view kuti as part of submission, the Mboni inapange submit before this committee, as my first question is to provide to this committee the screenshot of that conversation of the actual messaging between her and Mr. Chimaneni, the late, and also I think he can screen, she can screenshot today's date will show nthawi isopanga screenshot the actual post imene anapanga pa page pawo, and that Should be part of submission of her witness testimony before the committee. I was proposing through the chair. Yeah, zofunikira. I think tipanga follow ndondomeko imeneyo. Zomba City South. Zikomo kwambiri, Chair. Nanenso ndiyachite join azinzanga pokuyamikirani, Mayi Nyondo, chifukwa chakubwera kuzaonekera ku komiti ino. Funso langa lifananako ndi Honorable aku Dedza Mayani, kuti munalandira uthenga ochokera kwa late Chimaneni ndipo anakufunsani kuti munautanthauzira bwanji. Ine ndikufuna kuziwa ngati aka kanali koyamba kuti munthu amene mumagwira naye ntchito wachoka, ali malo ngati amene aja andege, kukulemberani uthenga kufoni kwanu. Kodi kanali koyamba kapena zakhala zikumachitikako mbuyomu? Munayankha kuti simungathe kuchita interpret, koma ndimafuna ndingoziwa ngati chinali chisimo cha anthu amene mumagwira nawo ntchito kuti mwina akayenda amatha kumakuponyerani mauthenga. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, Honorable. Ndanena kale kuti sikanali koyamba. Ndipereka example imodzi. Ulendo wina bwana anayenda pa ndege kuchoka ku Lilongwe kupita ku Karonga. Ineyo ulendo umene unayenda by road, chimodzimodzi Chisomo ankandilankhula, ndikunyamuka, tili pakuti, tili pakuti, tili pakuti, mpaka kukafika kuti ku Karonga. Sikanali koyamba. Ndi Honorable aku Dedza Malango ananena kuti kupanga mwina screenshot. Dedza Kasina. Oh, nesi timati Malango, yeah, Malango. Yes, Malango. Chair, please, it's Malango. Amati ndipange screenshot the message, the chat imene tinali nayo. Ndiye ndimati mwina pamene popo ndipemphe nawo kuti mwina olonso ma expert ena olo kandi ku secretariat aonetsetse, chifukwa chakuti Telegram imasiyana ndi WhatsApp. Telegram ngati sunagwiritse for some time, account ija imapangidwa delete. Ikapangidwa delete, but when you go umazapezeka zoti ma chat onse alipo pacha, kandi zithunzi zonse, ka chilichonse chimene mapanga from the beginning, it's there. So musadabwe kuti mwina message nambala mwina sikuoneka, koma the message is there. Kandi zakalekale, ngati mukufuna zakale za ma screenshot, I will provide that, no problem. Thank you very much. Tikuthokozeni chifukwa cha nthawi yanu imene munatipasa ndikuyankha mafunso onse. Nakufunsani funso la message imene munapanga post, munanena kuti simunapange post pa 10, munapanga post pa 13. So tikhala tikufufuza, tionetsetsedi pa page pano kuti simunapange post pa 10, pa tsiku la ngozi. Ngati zipezeke kuti mukunama, mwatenga oath, ife a parliament nkhani imene sitisiya ndikuti mwatinamiza. Mafuna ndikuchenjezeni chifukwa ikuoneka kuti munapanga post pa 13 June. Nde ndikumazifunsa cholinga chopanga post chinthu pa 13 June, ngozi itachitika kale, yapangika, chinali chani? Ndili mafunso ambiri, koma ine imene ndikukumbukira inali pa 10. Ngati ndikunama, kafukufuku atiuza, koma ngati mukunama, mwatenga oath, nkhani imeneyi ndikuti tiyifufuza bwinobwino, mwinati muzayankhe mafunso ku polisi. Ndikuthokozeni chifukwa cha kuzipereka kwanu poyankha mafunso onse. Mwina muli ndi mawu ena omalizira amene mukufuna mutifotokozere, mukuzatifotokozera. Zikomo kwambiri, Chair, ndi komiti yanu ndi media yonse. Zikomo kwambiri pondiyitana kuti ndizakhale nawo pamaso pano kufotokoza zimene mwina zimene zokhuzana ndi message imene ndinalandira ineyo. Ndikuti zikomo kwambiri. Ndilibe mawu amene mwina ndingawonjezere, mwina ndingalankhulenso. Tathokoza, zikomo. Mukhale ndi usiku wopambana, muyende bwino. Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.